You go to the stand. Go to the stand. איז דאך פותחין בברכה, איז ברכה פון גאולה האמיתית והשלימה, תיכף ומיד ממש ממש ממש, וכמדובר כמה פעמים איז דאך יעדער ענין קען מען געפינען אין די טעג אין וועלכע מען געפינט זיך, אין די טעג אין וועלכע מען געפינט זיך אין די טעג במיוחד, וואס דאס איז אויכעט די פרשיות פון ואלה המשפטים און גלייך נאך דערויף פון תרומה, און במילא דארף מען דאס באווארענען אז דאס זאל זיין ואלה המשפטים און ווי רשי טייטשט אפ אז מה ראשונים מסיני איז אויכעט גם אלו מסיני אז ס'איז מסיני אפגע'פסק'נט געווארן א תיכף ומיד ממש ווי מ'האט עס געהערט א ריבוי פעמים פון נשיא דורנו פון דעם רבי'ן דעם שווער, אז כלו כל הקיצין והכל מוכן לסעודה, און שוין אלע עניינים אפגעטאן אפילו צוגעפוצט די קנעפלעך וכמדובר כמה פעמים, וואס דעמאלט וועט זיך זיין די גאולה האמיתית והשלימה. ובמיוחד אז ס'ווערט גלייך א דבר מוסכם ומפורסם, ווי רבנים האבן שוין אפגע'פסק'נט מכמה שנים, און ווי נשיא דורנו וואס הנשיא הוא הכל האט שוין אפגע'פסק'נט מכמה שנים, אז ס'קומט תיכף ומיד משיח צדקינו בפועל ממש ממש, זאל דאס זיין בפועל ממש ממש בתכלית בפשטות ובתכלית ובשלימות, און מען גייט צוזאמען מיט משיח צדקינו אין ארץ ישראל און אין ארץ הקודש און ירושלים און אין אין וואס זי איז ארץ הקודש און דארט גופא ירושלים עיר הקודש און דארטן גופא אין הר הקודש ובבית ובבית המקדש והמשולש השלישי והמשולש ביז אין קודש הקדשים שממנו הוספת העולם. אז עס ווערט גלייך נתפשט און נתגלה ווי אזוי ממנו הושתת העולם, ובמיוחד אז מ'איז דאך אויכעט מקשר דאס מיט די געבן צו א ענין הצדקה, וואס מיט מאכן יעדן א שליח בזה און יעדער וועט מוסיף זיין מדיליה, און מ'זאל תיכף ומיד ממלא זיין די שליחות על דרך פון דער כנס השלוחים, זאל יעדער איד און יעדער פרוי, אנשים נשים וטף, ממלא זיין די שליחות בפשטות לעשות לו יתברך בתחתונים ותיכף ומיד ממש נאך אין די לעצטע רגעים פון גלות, והלך ומוסיף ואור אין דעם רגע האחרון לגלות ורגע הראשון לגאולה ובתכלית השלימות והאמיתיות. מ'בעט אלעמען קומען צו די שווארצע. gather tonight at a dramatic and deeply promising time in our history and in the history of man on earth. For in the past 12 months, the world has known changes of almost biblical proportions. And even now, months after the failed coup that doomed a failed system, I'm not sure we've absorbed the full impact, the full import of what happened. So now, for the first time in 35 years, our strategic bombers stand down. No longer are they on round the clock alert. Tomorrow, our children will go to school and study history and how plants grow. And they won't have, as my children did, air raid drills in which they crawl under their desks and cover their heads in case of nuclear war. My grandchildren don't have to do that and won't have the bad dreams children had once in decades past. Two years ago, I began planning cuts in military spending that reflected the changes of the new era. But now, this year, with imperial communism gone, that process can be accelerated. Tonight, I can tell you of dramatic changes in our strategic nuclear force. These are actions we are taking on our own because they are the right thing to do. After completing 20 planes, for which we have begun procurement, we will shut down further production of the B 2 bomber. We will, we will cancel the small ICBM program. We will cease production of new warheads for our sea based ballistic missiles. We will stop all new production of the Peacekeeper missile, and we will not purchase any more advanced cruise missiles. This weekend, I will meet at Camp David with Boris Yeltsin of the Russian Federation. I've informed President Yeltsin that if the Commonwealth, the former Soviet Union, will eliminate all land based multiple warhead ballistic missiles, I will do the following. We will eliminate all Peacekeeper missiles. We will reduce the number of warheads on Minuteman missiles to one and reduce the number of warheads on our sea based missiles by about one third. And we will convert a substantial portion of our strategic bombers to primarily conventional use. President Yeltsin's early response has been very positive, and I expect our talks at Camp David to be fruitful. I אשרי יושבי בתוכו כאשר מרצו הקדוש ברוך הוא זכה את ישראל, לפיכך הם זה מיז שלמה נחובץ מצילקה יגל תר וידר יסגדו ויסגדו שמי רבא ביום ולחוץ ביד ומחוץ ביד רבא קוני וקוני משיחי חייכם ממכל וחי דחו בית ישראל בגול וזמן קורא ואמרו אמן יש איזה שלום במרמה ויעשו שם מודל וכל ישראל ואמרו אמן שנה זו, איז דאך דאס דער ענין וואס דאס איז א כפליים לתושיה, איינע פון די סימנים פון די ימות המשיח איז דאך, ובפרט בביאת משיח פון די גאולה האמיתית והשלימה איז דאך, אז לא ישא עוד חרב, לא ישא עוד חרב איש על רעהו ואדרבה וקיצצו חרבותם לאתים. אז מ'וועט מאכן פון עניינים פון נשק וועט מען מאכן דערפון עניינים פארבונדן מיט ארץ ממנה תאכל לחם, האט מען זיך אויכעט געהערט ערשט מיט א טאג פאר דעם כ"ה בתחילה פון טאג פון כ' באמצע און דערנאך זה בתחילה המשך אין תחילה פון טאג פון כ"ה ווי אזוי ס'איז מ'נעמט א טייל און מ'איז שוין מכריז געווען בזה. אז א טייל פון די געלט וואס מ'האט גערעכנט אז מ'וועט עס געבן אויף נשק, האט מען גלייך דאס מבטל געווען די גאנצן ענין כעפרא דארעא די סברה, ביז אין אן אופן פון חייצו, און וואס האט מען דערדארף וואס האט מען דאס קובע געווען דער רוב פון וואס מ'האט איינגעשפארט אויף עניינים של טוב, אנהייבנדיג פון מזון ארץ ממנה תאכל לחם כמדובר לעיל, און בשעת אויך מלכותא מלכותא דדינא דמלכותא דינא איז דאך דאס פארבונדן אויכעט מיט דער מיט דער מלכותא פון די מדינה אין וועלכן מען געפינט זיך, טאקע אין גלות, אבער א גלות פארבונדן אויכעט מיט חסד, איז דאס אויכעט פארבונדן אז דער דער וואס פירט אן מיט דער מדינה האט מכריז געווען בגלוי און האט גלייך באקומען אויף דערויף דעם אישור פון די אלע פון די רוב הנבחרים אדער פון אלע נבחרים פון כל בני המדינה כולם אנשים נשים און סיי אומות העולם על אחת כמה וכמה די וואס פאלגן מלכותא דינא דמלכותא דינא איז ווערט זיך דאס ביי זיי אויכעט א דין מן התורה מיטן גאנצן תוקף שבזה. ועוד כמדובר והוא העיקר אז ס'איז שוין ווי כמדובר כמה פעמים די העכסטע צייט אז אין זמן מאכט מען אים דעם העכסט זמן וואס ס'קען זיין אז מ'מאכט תיכף ומיד פון די רגעים הבאים ממש לאחרי די לעצ די ערשטע רגע די הבא לאחרי סיום דברים אלו ווערט דער לעצטער רגע פון גלות און גלייך דער רגע שלאחרי זה דער ערשטער רגע פון גאולה האמיתית והשלימה, און דאס זאל זיין תיכף ומיד ממש מיט אלע ראשי תיבות'ן אין מיד און אלע ראשי תיבות'ן אין ממש וכמדובר כמה פעמים ועוד והוא העיקר תיכף ומיד ממש גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו נשיא דורנו בראשינו. אמן! And now the moment has arrived which was awaited in New York, which must, with much expectation and impatience, the heads of state of the governments and countries have uh, uh, gathered in the chambers. This perhaps is the most significant event in UN history since the creation of that organization in 1945. The place of the USSR was taken by Russia and its president, Boris Yeltsin. The leaders of the most powerful uh, states in the world gathered in New York to discuss the issues of disarmament and the role of the UN in promoting peace and enduring, uh, ending armed conflicts on our planets. Perhaps for the first time ever, there is now a real chance to put an end to despotism and to dismantle the totalitarian order, whatever shape it may take. I trust that after all the unthinkable tragedies and tremendous losses that it has suffered, mankind will reject this legacy. It will not allow the 21st century to bring new suffering and privation to our children and grandchildren. The process of profound change is already underway in various spheres of life and, above all, in the economic area. A profound awareness of this causal relationship has led the Russian leadership to embark upon a most difficult course of economic reform. Russia believes that the time has come to reduce considerably the presence of means of destruction on our planet. I am convinced that together we are capable of making the principle of minimum defense sufficiency a fundamental law of the existence of contemporary states. Today there are real opportunities for implementing deep cuts in strategic offensive arms and tactical nuclear weapons of the United Nations. Thank you. In my first address, address here to the United Nations as president, I challenged the Soviet Union to eliminate chemical weapons and called on every nation to join us in this crusade. I noted his constructive comments here today, and tomorrow in my meeting with President Yeltsin, we will continue the search for common ground on this vitally important issue. He responded with some very serious proposals just the other day. Today, the threat of global nuclear war is more distant than at any time in the nuclear era. Drawing down the old Cold War arsenals will further ease that dread. Well, today, for the first time, an American president and the democratically elected president of an independent Russia have met, and we did so not as adversaries, but as friends. And this historic meeting was yet another confirmation of the end of the Cold War and the dawn of a new era. We agreed to cooperate in safe handling of nuclear weapons, arms reductions, and a wide array of other subjects. Наших инициатив господина Буша и России по сокращению и уничтожению ядерного арсенала стратегического и тактического до минимального уровня двух с половиной-трех тысяч боеголовок с той и с другой стороны. Я, главное, удовлетворен тем, что, пожалуй, сегодня пройдена черта и перечеркнуто то, что было и связано с холодной войной. Мы сегодня подпишем заявление или декларацию о новом характере отношений между Соединенными Штатами Америки и Россией. Отныне мы не считаем себя потенциальными противниками, как было до сих пор в наших военных доктринах. Вот в чем историческая ценность этой встречи. זיין געזונט. יחי המלך. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. That's it? No, da. Oh, da geht er gut, no? Also schon. Shh, please. אזוי ווי די גאנצע וועלט האט זוכה געווען זען דעם מילוי און קיום פון די נביאות פון רבי'ן שליט"א אין כמה עניינים, אזוי זאל די גאנצע וועלט באלד זען אויך דעם מילוי און קיום פון די נבואה אז הגיע זמן גאולתכם. די שלוחות פון רבי'ן שליט"א וואס פירן אויס דעם רבינ'ס הוראות ושליחות מיט א מסירת נפש און זיינען מקדש שם שמים ושם לובאוויטש אין די גאנצע וועלט. צוליב דעם אלעם פילן די שלוחות אז זיי זיינען בארעכטיגט צו בעטן און מאנען ביים רבי'ן שליט"א. מיר זיינען מאמין באמונה שלימה ותמימה אז דעם רבינ'ס נישט איצט געדאכט נישט געזונט ווערן איז געוועזן בהסכמתו הקדושה, זאל דער רבי שליט"א מער נישט מסכים זיין אויף דעם מצב, נאר דער רבי זאל גלייך ווערן געזונט בגופו הקדוש. וידבר אדני אל משה לאמר, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, דער רבי זאל זיין אינגאנצן געזונט און מען זאל זוכה זיין הערן תורתו מפה קדשו אין גיכן, קרוב ממש, יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. אמן. מען גייט זיך אריין אין יום השלישי שהוכפל בו כי טוב, וואס בשנה זו קומט דאס נאך יום השני, וואס יום השני איז בך יברך ישראל כ"ב בחדש, ועד שימחה הוויה דמעה מעל כל פנים, און ווי שטייט זיך אויכעט דער אפטייטש אויף דערויף, אז דמעה איז דאך בגימטריא קי"ט, און בשעת ס'וועט זיין דער ימחה דורך דעם אייבערשטן, איז אט אט דעמאלט די מחייה של הקדוש ברוך הוא, ווי אדרבה מוסיף. ניט ווי מחייה בעלמא, נאר דווקא אין אן אופן וואס מוסיף, במילא ווערט דאס ק"כ, וואס ק"כ איז דאך היו ימיו 120 שנה, און וויבאלד אז ביי משה רועם של ישראל זאגט מען דאך היום מלאו ימי ושנותי, און אין יעדער אידן איז דאך דא דער ענין פון משה, און דער ענין פון משה אין אן אופן וואס ער פועל פעולתו. Rabbi Weiner, Rabbi Weiner from the commentary article many years ago, wrote Rabbi Weiner, Herbert Weiner from New Jersey. Yeah, I remember. That's a controversial, uh, no, a controversial article. But I, I have not uh, read anything yet from you since, uh, from since many last, years. last 10 years. Or yes, must, must, must write something. Mm. I wish, I wish you may have made, I've made this thing. But uh, then provide me with 120 articles. All right. I'll be happy to receive that. I, I, I ask a ברכה from you. I'm going to have an eye operation next month, so I hope I have. בשעה טובה ומוצלחת. Good to happy year and kosher and פריילעך פסח. Absolutely safe. You, you have the emeritus that you must uh, be occupied by something. I will try to occupy myself a little bit with the, A the things that are little bit dear is to not you. enough for a Jew. No, you're right. May God Almighty bless you to have good news. Yes, thank you very much for the inspiration. Thank you. בכלל אין די לעצטע יארן רעדט דער רבי מורא'דיגע אותיות וועגן דעם ענין פון משיח און גאולה, און מען הערט נאכאנאנד אזעלכע גילויים, אבער זינט כ"ח ניסן איז געווען נאך למעלה מכל ברכתן. כ"ח ניסן האט דער רבי יעמאלט גערעדט אזעלכע אותיות וואס האט געפועלט ביי דעם עולם, ווי מען זאגט איז א פרחה נשמתו, מען איז ארויס פון די כלים. און ווי דער רבי האט יעמאלט געזאגט אורות דתוהו בכלים דתיקון, דערנאך האט מען געזען שפעטער איז ארויס א שיחה און דער רבי האט געזאגט ביים פארברענגען און שפעטער אין די שיחה געשריבן ווייטער נייע אותיות וואס נאך ווערן נאך מער גילויים ווי פריער. בשעת דער רבי האט געזאגט א נייעם ווארט האט זיך שוין געדוכט אז דער ווארט איז שוין אזוי אפן אזוי קלאר אז וואס קען ער שוין ווייטער זאגן, צומאל איז ארויס נאך א ווארט ווייטער א נייע ווארט וואס דער רבי האט נאך קיינמאל נישט געזאגט פריער און דאס איז ווייטער געווען א פרחה נשמתן. און אזוי גייט עס אן מזמן לזמן, און די לעצטע פאר וואכן נאכאנאנד נייע אותיות וואס מען האט עס קיינמאל נישט געהערט פריער. לעצטנס די וואך איז ארויס פונעם רעבען א ענפער בנוגע צו איינער וואס האט געפרעגט א שאלה וואס מ'וועט באלד זאגן וואס דאס איז געווען, און אט דער ענפער איז אזא סארט גילוי וואס דאס דארף מאכן נאך א גרעסערע פרחה נשמתן און ארויסגיין פון די כלים נאך מער ווי עס איז געווען ביז אהער, און זען וואס מען קען טון וועגן דעם. דער ענטפער איז געווען בנוגע אז דאס וואס טומלט זיך וועגן דעם ענין פון להביא לימות המשיח, יעדער איינער טוט אויף זיין אופן אויף צו ברענגען משיח'ן, הוספה אין תורה ומצוות און אלע גוטע זאכן, איז דאך פראן וואס מען האט געטון אזוי ווי ס'איז געווען אין תש"י וואס מען האט יעמאלט געשריבן כתב התקשרות, שרייבט מען צום רעבן אז מקבל אויף זיך און מ'חתמ'ט אויף דעם מלכותו פון רעבן אלס מלך המשיח. פראן אזעלכע וואס האבן געהאלטן אז דאס איז אזוי און וואס האבן געהאלטן אזוי. איז אין סאוט אפריקע איז דארטן געווען איינער וואס האט געשריבן צום רעבן, איך וועל ליינען דעם צעטל וואס ער האט געשריבן צום רעבן. ער האט געשריבן, דער ערשטער חלק איז אויף ענגליש, I've been trying to get the שלוחים of South Africa to join the חתימות of קבלת עול מלכות כבוד קדושת הדש כמלך המשיח ושיתגלה. So far, South Africa is conspicuous by its absence. אז South Africa איז זיך נישט משתתף אין דעם. At my urging, I had a big meeting with the שלוחים the other day, וכולם מסכימים 100% להנ"ל, אלא שמהססים, מפני שלא בטוחים אם כך רוצה הרבי שליט"א. בניגוד לעבר, שהרבי שליט"א התבטא ברור בנגד דברים כאלו, כנגד דברים כאלו, מפני שזה מרחיק יהודים מלימוד פנימיות התורה. אבל אומרים שעכשיו יש כמה וכמה סימנים שהמצב השתנה ושזה כן רצוי. ובכן, אעז לשאול, האם אכשרה שעתה וזה כן רצוי כמילאו וביקשו את דוד מלכם? פרעגט ער קלאר ביים רעבן צו דאס איז אויסגעהאלטן און דאס איז ביקשו את דוד מלכם, צו דאס איז א זאך וואס מען דארף דייגענען אז דאס וועט מרחיק זיין אידן פון פנימיות התורה. אויף דעם האט דער רבי געענטפערט, תלוי בתנאי המקום בזה על חב"ד שעל השר לברר. קומט דאך אויס אז עס איז לכאורה א קלארע ענטפער פון רבי'ן אז דער ענין וואס ער פרעגט צו כן רצוי שרייבט דער רבי אז דאס איז א ריכטיגע זאך און תלוי על החב"ד לברר על השר לברר אין תנאי המקום צו עס נישטא צו וואו מען דארף דייגענען ווי מען זאל טון וועגן די זאכן וואס מען איז מהססים און דאס איז לכאורה א קלארע זאך פון רבי'ן און אויף דעם האט מען גערופן די אסיפה. מיר זענען טאקע חבדניקעס, אבער חבד איז חכמה בינה דעת, אבער מאכן פון שכל עבודה זרה טאר מען נישט. די ערשטע זאך ווייסן מיר, אין לנו אלא דברי בן עמרם, דאס איז די ערשטע זאך. בנוגע דעם עצם ענין איז געוועזן א קלארע זאך פון רבי'ן, ניטא וואס צו רעדן. ס'איז א קלארע זאך. ס'דא אט די חכמים. גיט מיר אימיצער א זאג, די מלוה מלכה פון די ווייבער הייבט אן צו מאכן ליצנות. פרעג איך אים, מ'האט דאך געשריבן צום רעבן און דער רבי האט מסכים געוועזן. איך ווייס נישט אפילו צו דער רבי האט איבערגעלייענט דעם צעטל גענוי וואס זיי האבן געשריבן. ער געענטפערט, מ'טוט א פעולה טובה ענטפערט. און אויב עס גייט אזוי איז דאך נישטא וואס צו רעדן, איז דאך יעמאלט בכלל נישטא וואס צו רעדן. וואס זאל איך אים ענטפערן? וואס קען איך אים ענטפערן? קענסט זאגן איין ווארט, שעם זיך מיט דיין רבי'ן וואס ביי דיר אין הארץ, דאס אלס. מער האב מער האב איך אים נישט וואס ענטפערן. די זעלבע זאך בנוגע דעם. אויב דו רעדסט נישט וועגן דערויף, דו רעדסט וועגן אן אנדער נקודה, דו ווילסט וויסן דעם רבינ'ס מיינונג, ווי האלט דער רבי? האסטו דא אין דעם צעטל קלאר ווי ער האלט. א איד פרעגט בנוגע אט דעם ענין, און מ'האט אים געענטפערט א קלארן ענטפער, און נאר וואס דען, ס'איז דא דא צוויי חלקים אין דעם ענטפער. כאטש בנוגע דעם עצם ענין, איז א ענין חיובי 100%. כ'וויל נאר זאגן בקיצור, אז בהמשך וואס ר' יואל האט דא געזאגט אז מ'דארף מברר זיין דעם ענין על פי הלכה, צו ס'איז דא א דין פון קבלת מלכות צו נישט, איך האב נישט געזען, כ'האב נישט געהאט די צייט, כ'האב נישט געהאט געדולד דורכלערנען דעם ספר פון ר' שלום בער וואלפע, אבער זומער בשעת דער רבי האט געהייסן לערנען ענייני משיח, האב איך פאר זיך דורכגעטון דעם ענין, כ'האב אנגעשריבן א קונטרס, כ'האב נישט געהאט קיין געלט עס צו דרוקן, און ס'א דבר הפשוט ומפורש אומעטום אז אוודאי און אוודאי איז דא א מצוה און א חיוב פון קבלת מלכות. און יעצט בעטן איינער וואס ער איז א חבר. ראביי העלער, ראביי Rabbi Yoel Kahn spoke before about the ענין of קבלת המלכות, the whole, so people question that, if that's at all necessary. Rabbi Yoel explained that, number one, for Lubavitcher Chassid it's not a question, because the Rebbe clearly states in the שיחות that we have to declare our acceptance of מלך המשיח as מלך המשיח. The question is, how is it על פי הלכה? Rabbi Yoel said he's not a רב. Rabbi Heller, who is a רב, said that he went through the subject and he said that it's clear 100% that על פי הלכה, that we're supposed to be מקבל, we're supposed to be מקבל upon ourselves the מלכות of מלך המשיח. נאך דעם צעטל, דער בריוו וואס איז געוועזן אין אפריקע, איז ווי איך פארשטיי האט זיך געעפנט א, מ'קען זאגן א נייע תקופה, הגם דער בריוו איז נאר געוועזן אויף אפריקע, אבער דער רבי האט זיכער געוואוסט און ער האט פארשטאנען אפילו אן רבישאפט אז דער בריוו וועט ווערן נתפרסם אויף די גאנצע וועלט, הייסט דאס אז א נייע ערא וואס איז ביז אהער איז עס נישט געווען, און איצטער איז געקומען די צייט אויף דער ערא, פשוט גערעדט. און ווי ר' יואל האט פריער געזאגט, מיר דארפן דער עיקר וויסן צו דער רבי האט עס געזאגט, און אויב יא איז עס פאר אונז א פקודה, ס'איז א פקודה. אז איצטער דארף און ס'קען ווערן געטאן און ס'מוז ווערן געטאן אזעלכע זאכן וואס לכאורה אמאל איז געוועזן און מ'האט דאמאלס אין יענער צייט איז עס נישט געווען לרצון און היינט איז עס פאר אונז א פקודה, נישט נאר ס'איז לרצון, ס'איז א פקודה. פארוואס איז עס יעצט יא און פריער נישט, דארף מען נישט זיין קיין שוטה אויף פרעגן און מען דארף דאס נישט פארענטפערן. Last year Parshas Mishpatim, it's now a year ago, Shabbos Parshas Mishpatim came out a mugedike Sicha from the Rebbe. So I remember when it came out, there's a Seder in Montreal every year, we chazer the mugedike Sichas Shabbos in Shul. And the very end of the mugedike Sicha is written that everything is already here, צריכה רק להיות קבלת מלכותו על ידי העם. The only thing which is now necessary is to accept upon ourselves the sovereignty of Mashiach. That's the only thing that's left. What happened at the time by, by us in shul, that people raised their eyebrows. Did you see this? They spoke about it for an hour, some a half hour, some for a day, some for two days, and was forgotten. It came Chav Ches Nissen, the Rebbe said, everybody remembers the Sikha, the Rebbe said, he can't do anymore. Now it's up to the Chassidim to do. People were wondering, what's going to happen? No more Farbrengens, what's going to be? No more Likutei Sichos, no more Maimorim, what's going to happen? Everything continued even with more force. One thing which is very obvious that has to be done through the Chassidim is the acceptance of a Melech. This is something the Melech cannot do by himself. At Kinas HaShluchim, the Rebbe said very clearly that the only thing which is remaining in Avedis HaShlichus, as the Rebbe said many times, including by Farbrengen, that this includes every single Yid, the Rebbe said the only thing remaining is to makabel zayin pnei Mashiach tzidkenu b'poel mamish. Why? בכדי ער זאל קענען מקיים זיין שליחותו בפועל און ארויסנעמען אלע אידן פון גלות, in order for Mashiach to be able to fulfill his shlichus and be able to take out the Yidden from Golas, there must be Kabbalas Malchusei. This is basically the thesis of Sefer Yechi Melech. I've spoken to a number of people about the Sefer, and I'm sure that there are many that I haven't reached that have gone through the Sefer, but especially after there was such a thing, a Sefer that was not allowed to be printed, and later on came out with such encouragement to be printed, and the point of the Sefer is how al pi halacha to bring the revelation of Mashiach in the world. And the Nakud of the Sefer is in order to get over from the stage of Cheskes Mashiach, in order to be get, over, get over from that stage to Mashiach Bavadai, there must be the people, ein melech b'lei am. In order to be a king, there must be a people following. The idea of learning in Yonah Mashiach, as Rabbi El said before, quoting from the Rebbe Sichas, is the way of bringing it that people should live with Mashiach. I was hoping that when coming to Crown Heights, that wherever you would go, you'd hear people speaking about Mashiach and speaking about the Chasimis, speaking against, speaking for, but speaking. After this letter came, after the answer came on Sunday, then I said, well, for sure this is it. Everybody's been koching in the inyan of Mashiach, and the inyan of Chasimis. And as Rabbi El said before, the idea of accepting the Rebbe as Mashiach, the problem is that it makes it a reality. I don't know how you felt the first time you saw on a piece of paper, Kvei Kedushas Admor Shlita Melech HaMashiach. I know what I felt. This is for real. We're hearing about Mashiach. Zeh Ruche Shel Mashiach, Ruach Merachefes, the Eibush created the world and thought about the Rebbe Zol Gesundheit. This is for real. And not only is it for real, but the time has come. Now is the time, and it's for real. And learning the Inyanim Mashiach makes it a reality by all of us. And what we're speaking about over here is Kabbalas Ha'am, which many times when you speak to people about this inyan, everything goes fine, they don't get upset, they have no questions until you take out a piece of paper and you say, sign. And the same thing works on Mivtzoim. You can talk about tefillin, talk about kashrus, then you make an appointment. We're kashering your kitchen on Thursday at 2 o'clock. Then they start questions. So I'd like to conclude with a couple of practical suggestions for making the inyan real. The Rebbe spoke today about every person speaking with a chayas about inyanim, with the eser keichas nefesh, and to speak with 10 other Yidden. I once heard uh, an answer, I'm not sure how meduik it is, בנוגע תש"י, ידיעה בכתב התקשרות, I once heard a ווארט, again בלי אחריות, that the Rebbe said that if you're really serious about this, there'll be כתבי התקשרות coming from all over the world. If you're serious about it and you mean it and it's נוגע to you, then you speak about it with other people. And if you don't have a hasbara, then you ask somebody else for one. You don't have one, then sit down and learn the ספרים. The Rebbe gave out קונטרסים at דבר מלכות. Another kuntres came out now. There's a ספר יחי המלך to sit down and learn the עניינים. There are tapes available explaining the idea of משיח to פרייע people also. Just the ענין of קבלת מלכות, one thing I've heard from many, many שלוחים, it goes down much easier by פרייע people than by פרומע people. Because by a person that's coming first to Yiddishkeit, the idea of משיח is no more wild than Shabbos and Tefillin. Tefillin, you mean I'm actually supposed to put these around my arm? באמת, you don't drive, you don't answer the phone on Shabbos? Yeah, not only that, but you know, משיח's coming also and there's going to be world peace. Yeah? It goes בהמשך אחד. The Torah says you have to put on tefillin, yes. The Torah says משיח is like this, yes. Who fits these descriptions? There's no question about it. You're supposed to be מקבל משיח. I'm ready. It's not a problem. And it's something which can be spoken about in a way of education and speaking to people about it, learning the halachas and learning the עניינים is the, is the way which it can be done. און היינט איז דאס ערשטע מאל, די גאנצע צייט האב איך זיך געהיטן, אבער איצטער איז דאס ערשטע מאל, ביי מיר איז ברור כשמש, אז דאמאלס אייר איז געווען א שעת הכושר קלאר, נאר מ'האט קאליע געמאכט, און נישטא געדאכט, א דאנק דעם אייבערשטן אז די קאליע מאכן איז נאר געווען אויף אפאר חדשים. איך וויל אבער ארויסקומען מיט איין ענין, דער יונגערמאן וואס האט געשריבן צום רעבן, בין איך געזעסן ביי אים אין יאהאנעסבורג מיט א צוויי וואכן צוריק, צוויי צו אפשר עפעס מער ווי צוויי וואכן צוריק, בין געווען איינגעלאדן ביי אים אויף סאפער, ווייל ברוך השם איך האב געהאט א חלק א גרויסן אין מקרב זיין אים, אנגעטראפן אמאל אין א שטאט אין וויטשיטא, און האב געארבעט מיט דעם יונגערמאן, ער האט געהאלטן פונקט להיפך. און מיר ציטירט פון צד שכנגד, פון סטרא אחרא, וואס מ'האט געזאגט און אזוי ווייטער. אני זוכר כשהיינו נמצאים בסבן סעווענטי, כשהיינו לומדים בכאן, מתוועדים בינינו, אין די קעלערס, זאגן לחיים, והיו מדברים אלו המילים ממש חס ושלום וחס ושלום ממישהו שישמע עניין כזה ודיבור כזה. עכשיו זכינו שהרבי שליט"א הוא בעצמו מדבר, הוא בעצמו מעודד, הוא מחזק אותנו. פארגעסן זאגן פריער אז בשעת מ'האט מודיע געווען דעם רעבן פרייטאג וועגן די אסיפה היינט ביינאכט איז גלייך געווען דעם רעבנס ברכה און דער רבי האט געענטפערט השכל הרצון. און אלע רעדן וועגן א מעשה מיט חתימות, און מען רעדט וואס צו רעדן אהער און וואס צו רעדן אהין, אבער וואס מיינט די זאך אליין? וואס מיינט די זאך אליין? וואס מיינט עס? און דאס איז איינע פון וואס אסאך פרעגן, וואס שרייבן א שטיקל פאפיר א נאמען און גיין ווייטער? וועגן וואס רעדט זיך די גאנצע זאך בכלל? אין דרך הטבע מוז זיין א ארמעי חיילים וואס זענען מוכן עד טיפת דם האחרון, ווי מען זאגט עס, כ'ווייס נישט, מען מיינט נישט קיין חס ושלום מסירות נפש, מען דארף נישט אנקומען צו דעם, אבער אביסל מסירות הרצון און זיין מוכן זאכן טון וואס דער רבי וויל בפועל ממש, און אביסל אויב עס מיינט פשוט אפגעבן פון זיך אביסל, פשוט כפשוטו, וועגן דעם האנדלט זיך. און אט דאס מיין איך אז דאס איז די עיקר העיקרים דא, מיר דארף האבן אן ארמעי. פשוט, דא מוז האבן אן ארמעי אויף דורכפירן די זאך, איז און א חיל מיינט מען דארף זיין מוכן פשוט אפגעבן פון זיך, אויף אביסל אפשאקלן זיך פון די אייגענע שטותים, און פשוט זיין מוכן צו טון וואס די רבי וויל מאנט פון אונז, און אט דאס מאנט מען אראפטראגן בכתב. און דעטס אלל, מער האב איך נישט צו זאגן. שכוח הרב אלטיין. דער אייבערשטער זאל העלפן אז די אלע רייד וואס מען האט גערעדט זאל עס אלץ פועל זיין פעולתם, און מען זאל טאקע אויפשטורעמען נישט נאר ביי זיך נאר אויפשטורעמען, דער רבי האט היינט גערעדט וועגן פועל'ן, יעדער איינער זאל פועל'ן אויף צען מענטשן ארום זיך, אין מחשבה און דיבור און מעשה, אויפשטורעמען ארום זיך, און אויפשטורעמען די גאנצע וועלט אין דעם ענין פון להביא לימות המשיח, און בפרטיות טאקע אין דעם ענין פון קבלת מלכותו פון מלך המשיח, און טאקע דורך דעם אופן פון חתמ'נען און זיך אויספירן די זאך תיכף ומיד ממש ווי דער רבי האט גערעדט די ענין פון ביאת התגלות מלכותו פון מלך המשיח בכל העולם כולו והוא יגאלנו. מחכים למשיח. צריך לציין כאן כי חסידי חב"ד הפכו את העניין הזה לאירוע בעל חשיבות בינלאומית, וכל סוכנויות הידיעות בעולם מדווחות על העניין הזה בהרחבה הבוקר. אנחנו... אתמול בחמש לפי שעון ניו יורק גבר המתח וההתרגשות במאות סניפי חב"ד ברחבי העולם. שני בתי הכנסת בשכונת קראון הייטס בברוקלין מלאים עד אפס מקום. וכאשר הוסר הפרגוד והרבי מלובביץ' הופיע, דממה באולם. עד הרגע האחרון ציפו החסידים שתפילתם תישמע, הרבי ידבר, יתגלה כמשיח ויגאל את ישראל. אבל הרבי לא דיבר, הוא רק הזיז את ידו ומדי פעם הנהן בראשו. אבינו מלנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד יחי אבינו מלנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד יחי 10,000 חסידים בשלושים מדינות שרו אמש בעת ובעונה אחת We want משיח now, אנחנו רוצים משיח עכשיו. והמשיח מאין להגיע. גם בכפר חב"ד נמשכו הריקודים עד השעות הקטנות של הלילה. מנער ועד זקן השתתפו בחגיגה. הרבה וודקה, מוסיקה חסידית והגרלות של דולרים אמריקאים שזכו לברכתו האישית של הרבי. חיי הרבי מלך המשיח שיגאל אותנו היום, אמן כן יהי רצון. הכל היה מוכן לבואו של המשיח. באחד הימים היה איזושהי התעוררות גדולה שקיבצה את כולם שהנה משיח הולך לבוא, וזה יקרה היום. טוב, היה בכפר חב"ד אירוע ענק, אלפי אנשים, והיה מלא תקשורת גם הגיע, כי באמת החב"דניקים הכניסו את כולם לאווירה שהנה זהו, הוא כבר בדלת. טוב, זה היה בערב, אני זוכר, בשבע בערב, והיה מלא תקשורת בכפר, ולא יודע שם מי שאחראי על התקשורת חיפש מישהו שידבר איתה, רוצה איזה גימיק, לא יודע, הוא מצא אותי. הייתי בן 12, סחב אותי אליהם. זה אני זוכר, אני עומד, מכה ענקית של צלמים, ומי שדיבר היה ניצן חן, מי שזוכר אותו. הוא אומר לי, תגיד לי ילד, ואתה באמת מאמין שמשיח יבוא הלילה? אני בתמימות של ילד אומר לו, למה שהוא יבוא הלילה? הוא יבוא עכשיו. למדנו את כל הלכות משיח, והבן אדם שהכי מתאים זה הרבי. אתה התכוננת לקראת בואו של המשיח? כן. איזה הכנות עשית? למדתי כמה פרקי תניא בעל פה. מה יקרה במדינת ישראל, בעולם כולו, כשיבוא המשיח? יהיה הכל טוב, יהיה צדק בעולם. כתוב בתנ"ך וגר זאב עם כבש. זה תלוי, בהתחלה יהיה עולם כמנהגו נוהג, ואחרי זה יותר מאוחר כבר יהיה אחרת. ואתה באמת ובתמים מאמין שהמשיח יגיע הלילה? עכשיו, למה הלילה? עכשיו. למה לחכות עד הלילה? אין קשר, כך אמרו, לעיכוב הקל שחל בהגעתו של המשיח למחלתו של הרבי. ההפך הוא הנכון. העובדה שהרבי חולה נובעת מזה שאנחנו נמצאים לפני התגלותו של המלך המשיח, ולצערנו כתוב במקורות שהמלך המשיח לפני בואו צריך לסבול ייסורים כדי לכפר על עם ישראל וכדי לאפשר לכל יהודי לבוא אל הגאולה. ולכן דווקא המצב הנוכחי מחזק את אמונתנו שהרבי שליט"א יבריא בקרוב ממש ויוליך את כל עם ישראל לגאולה האמיתית והשלמה. הוא יהיה מלך המשיח. אכן, כן.